Rigetie ekirugo kyobo wimenera pime county ya Kisii Julie Nyanchama nigo abirika weso kevene nabo igokogi keria chisegi no kungusanana okuko gendete kwene kigwagati yo mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati nabo igo omobunge o South Mugrango Silvana Sosoro nigo aganiri abaraya bogo cha amo nabo igo gotwara elio yere mobuno umugusi elio goikerania amagendero a waigo nigo nekebuna magendero tago chigwekerana onye bagutumika chinga kichinyinge ase chisegi beke segi asegete abantu barwana genda rutana magena bwatane chisati abantu bagasa ino korwana nabanyane bari bakorete segi tibayo ebarisi ko barigeriti abantu muna bakorwana abantu baminto chinga kichiaikire tutabwenti gotumekwa gusario morembe egendo tobwente korenga chinga kichiabono abana baito basome esegi yaba South Mugirango nesegi eri demonstration siri cyabetebo basi chinga kicheigoro ayuna mangana mabe igendo ndatebena abarayi baito goika torigerera nga kitokoreto mugusiamo egero tonyare kuragira buya kurwese serikali eyenene tokobeka mario geito emechienda abantu baturigerereti narore chisegi chire chinsemo chinde ao lakini tari chisegi abantu tokorwana intwe abantu bakorwana esegi egere barete nibo sobo igo gusigari bago tokorwana esegi serikali enene emente chibesa gocha gusi etogasa ine korwana intwe omwana bw'umugusi ekikere kyarokadie kebe nande kiagerire nonyene chibesa chiri cha devolution amagenderaria bwente gocha gusi okoba ya devolution taraba mpaka bono iga bado abantu baito togasa ine gwaka chinkobi abangina bakorute biririato esa magenderera tari igogo ikatoigora maisa abantu baminto tokei chisegi tokwanirane n'umuntu oyo muno mugusi tonyore ebesa enibo egetarie kanene korwe national government egere kenyara gokonyo mugusi togoteberera mangana y'ichisegi twakure twatigira abana bachandegete